Naimbag amalam tayo, amin Apo. Kunan ni Apo Jesus, ito'y ebanghelyo, nagdakes dagitoy nga tattao. Nya, nagdakes din dagitoy nga tattao, kadagitoy nga aldaw, kunada. Ta nagdawat da ti milagro, ngam awanto ti maited a milagro kadakwada. Ngamin, subsubukan da ni Apo Jesus, kunada, no sika ti anak ti Diyos, mangiparang kaman iti milagro. Daya ti daw-dawatin da. Kakuna ni Apo Jesus, handa nga tipunpuntosan na ditoy, apay nga handa madlaw nga isuna ka anak ti Diyos. Apay nga handa nga bigbigan nga isuna ka anak ti Diyos. Mangiparang kaman ti milagro. Una na, kitaan yun andi napasamak ni Hunas. Nya, ni Hunas na ipanidyan ni Nibe, pinasyar na, kuna na agbabawi kayo kadagiti basbasol yo, agayunar kayo, agbado kay tinakirsan, iso na dyan aray sursurutin tayo mat. Tapno haan nga mailunod, hanga marsuod dati nga ili, kuna na. Dito nga syudad. Kaya inaramid da agraman ti ari, na ay ayon ni Apo Diyos, iya inaramid da, idi na ay ayon, impakita na, ti ayat na kadakwada, nga haanan na ibabawin dito nga pan nakaripuog, dito nga syudad. Katataad ni Apo Jesusen, dagiti tattao sursurutin da, anya ti maiparang nusika ti anak ti Diyos kunadan. Mangiparang kaman ti milagro. Nya ti berberuken da nga milagro. No kitaan tayo kadagiti ibagbaga ni Apo Jesusen, idi ni dagiti basurot ni Juan kunana. Mangiparang kaman ti milagro no idinabalod ni Juan napandagiti tao na kunada pinasaludsod na kini Apo Jesus sika ka din ti Kristo. Pinasaludsod na kini Apo Jesus dahil pasurot ni Juan sika ka din ti Kristo kunada. Kakunana itensong bat ni Apo Jesus ibagam kanyada ibagam kenkwana nga umimbagan dagiti makapagnan dagiti pilay makakitan dagiti bulset maagasan ng dagiti sakit makasaon dagiti umal. Siguro na niya nga tatidawatan tayo ng milagro mat kumakin ni Apo Jesus. Agumol dagiti mamarites. Nagadun to ka tinagumol ito yung asisa. Baliktad di ka ni Apo Jesus kadimat ti kuana ka kanya. Anya dagiti milagro kuna na kadagiti umal makasaudan. Katatamat baliktad na sa utay ala unay. Pagumulan na kumako na nagsinsin niya sa ito. Kung na kayo na amuyon. Naggaraw ti grasya ni Apo Diyos. Dahil ti kunana, di milagro anya mo dagiti dawatan tayo nga tanga milagro tatta. No da kayo mat, anya mo ti dawatan nyo nga milagro tatta kumakin ni Apo Jesus, kumutong ako maapo. Nagado ka data kumutungan, manong tawon nga New Year sa resolution mo. Nung nakakita ka mo, dito medyo agar aroyot ti mantika na ka, apaw. Oray siyak mat ano mabisin anak nagtenis ka kasla agalon-on nga inya nagan na. Anya mo ti milagro nga dawaten na kunana. Kay imbaga ni Apo Jesus dagiti adalan ni Juan kunanan makapagnan dagiti pilay, makakitan dagiti bulset. Kimutungan dagiti BMW, anya ti BMW bilbil mo walaw. May isang tibilbil da ay kan mayat ko maaday dyan na milagro mga dawatan tayo nga nariga mat. Limukmag dagiti kutungit kunana ko mayat ko mamat karigatan siguro nga talaga nga milagro ka imulimag dagiti marites. Nay wa. Ang atama aramid niya dumawat kay sa baling kunana siguro. Kati ibagbaga na dito ibagbaga ni Apo Jesus apay nga didapay lamadlaw nga isunti Kristo tap kaya na bay nga papagnaan dagiti pila yan. Apay nga handa nga mabigbig nga isunan ti Kristo kapakanan na pay dagiti mabisin di mat milagro ng multiplication of the bread. Apay nga di da pay lang mabigbig ti kinaimbag ni Apo Diyos ti kaadda na. Isu nga imbaga na ditoy addad toy ti natantanok ngam ni Hunas. Kaya na nga sa unang propeta lang ni Hunas isuna Diyos at the same time tao. Isu idi baganan ka anya na ganan adda karbangan ti anak ti tao ang mamakawan kunanan ti basol kunana ay adda nga nagburong ko ti panunot da handa nga patyen kayso daytoy kunana adda ti pati natantanok ngam ni Solomon malagip yun ni Solomon ti sirib ni Solomon
Inya ti dinawat ni Solomon kinaba nang wonaan niya kunana ni Ari Solomon haan inya dawatem sirib kunana isungor the wisdom of Solomon. Sirib ti dinawat na hanya kinaba nang kakunana ni Apo Jesus adad to'y tinatantan ok ngem ni Solomon kunana. Kaday ito nakabasulan dadag ito nga tao da ito nga henerasyon di da pay lang mabigbig nga adda ni Apo Jesus iti baet da. Di da pay lang adlaw nga isunan da ito'y Kristo nga ibagbagada ti mano nga dekada nga ta henerasyon inururay da ito nga Kristo nga mangisalakan handa pay lang nabigbig iso nga kunana nagdakes din da ito'y nga kapututan kunana kano ukit kitaen tayo mat itibiyag tayo tatta madlaw tayo nga tanga ni Kristo ka Kristo nga iso tibiyag tayo kitaan nyo ijayo kurenja pagilyanda niya madlaw mo no ti religiosity ti Ukraine kasla ko mahaan mo nga sikat awam mo ti kasla ko maday tay di popularity ti religiosity dagam tatan ko makitam ko iliblibot dati blessed sacrament ayan ti is no agros-rosary dagiti tattao ti pannulo ni Apo Santa Maria miso nga ron nga no dadduma kamayat mo no dadduma nga dati buungan na tayo han na kumamot ang buungan dagiti ta nagado ti civilian nga mairam-raman baring no agbaliw ti panunot ti Russia ti update tatan ka agregat mo ila dagiti Russian agkuada mo lang dagiti Ruso ganyan na ganan agrarally da mo lang iti gobyerno data apaya inikat da ti International Bank handa nga mairaman therefore da kwartada handa maigatang iti sa bali a currencies ore dagiti kaabsat nga Pilipino no umay dadtoy balunan da kwartada handa maigatang dito diya ka mo nakaraman tayo. Gumatang dollar nang inamot. Inikat dagitay nya naganan dagitay airplane dagitay nya naganan. Adda plane na nga agtayab ijayan dagitay ti Google nya Google Apple inikat da amin ti supply kadakwadan. Insardag da amin ti production iso nga agregat mo laeng ti bumaba ti ekonomiya ti Russia nagsarden amin dagiti dadakkel nga countries nga ag production ay ayanda. Kaya nasaya at mo dahil niya naganan ha mga nasaya at talaga nga nagado na biktima nagado dagitay natayen manutina natayen dayta na gubaten uray ti Russia mo lang mismo agregatan ke no dadduma hanga mapanunot ti tao daytoy inton marinadan sadan tulaeng mapanunot nga agkamang kini Apo Dios. At Russia nga rod kamay sa ti conversion ang malagip yun ti Russia nga may sa ti communist da nga rod ito Russia idi. Kay jay apparition ni Apo Santa Maria di Fatima nagyatalong ugbing agkakasinsin. Kanya ti may san baga na conversion of Russia. Agbalbaliw ti Russia iso nga nekat di kina komunista na. Ngam tatanda ti manan rogyan namanen. Barbaring nagbaliw kita nyo maapektaron tayo. Nya man 5 ti nagpangatuan ti gasolina tayo. Nangina gasolina iso kunada nangingina mo gasolina ng tubay to ag tubay to tay laptang iso mo tingong kunada di Facebook nangina ka no ti gasolina ag tubay to tay laptang makapangkangor di kaya mo agoy agiray-iray ka pa pag ang awandang talaga maapektaran tayo ngumato amin ngumato amin nga magatang maapektaran tayo mo laeng iso nga tatamo nga gundaway agkararag tayo. We pray, agkararag tayo. Amuyo ti simana, hamag ka nga ti simana ka, panawon ti panagtutuok, kada panagrigrigat, kada panagbisbisin, haan. Ti mensahe ti simana, ti kaipapanan na simana, panawon ti adda a panagkararag. Masapul nga tata ti panawon ti panagkararag. Iso nga dahil aramidan tayo ti simana ka, adua, agsakripisyo tayo, agayunar tayo, agabstinensya tayo, agpenitensya tayo, agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, ngam ti adda nga kaipapanan na daytoy simana iso ti ilonglongalong tayo, iso daytoy panagkararag, iso nga panawon ti kararag. Kitaan nyo nga rod kada istasyon ti cross. Ya kamo nag-istasyon ti cross kay ditoy sisayon, uno ti barangay yon. Ang laeng nga ijay, mabalimpay nga individual ti istasyon ti cross. Panagsanto rosaryo, panaglualo. Tapno matikag di katatao tayo, maingato ti na espiritu nga panagbiag tayo. Kanukit kitaan tayo. Nagsurti tayo di
Ti karon na no daduma, anya ti pagsurtyan tayo, dadta tinasanton amisa. Ni Apo Isus nga mismo ti awatin tayo. Ti pangibagaan ni Apo Isus kanya tayo nga dakes no daduma, dadtan tanasanton amisa, dadtan tabagina, di tayo pala mabigbig. Hanga gapo ta kanayon tayo mga agkomunyo no daduma, kanayon tayo nga makimisa, kintuno kan matagilag ande jay ka ipapanan tinasanton amisa. Iso nga, agkararag tayo pala, Apo, ay ayatin na kam kadiun, nadapay na santon amisa, nadapay na pa nagsisinakit, itasisa, kende gimong yo, ay ayatin na tayo, ani Apo Diyos. Nadapay la, kabailan pa lang, oray man nagsakit ka, no, ilimimbag ka pala, babaan titulong niya, talat tayo makin ni Apo Diyos, ay ayatin na kalata, Nakukuna tayo nga, nang salud-sudon tayo nga, ay ayatin na, garamit ka man ti milagro Apo, ay damerfak nga si bibiyag ka hanggang nga nakubid ko man, ay ayatin na kalatan ni Apo Diyos. Pagtutungtungan mi di, at bisita tayo tatay, padi ti padi nga taga Abra. Asya kanumot, agpada dati istalito yung agitad ti, mausar ti kwa di ilida, nagita trapto, nagita abuno kada kwa. Ketiko nami isugarod nga gaburan da datoy tapno ay itid da amin dagitoy tapno haan tayo ang agrigat nga kasla dete agrigat nga dete sangka sa pulan sangka sa angan kano adda pay lalubon mo nga basit adda pay la nagyan ti pamagasam haan nga sangka sa pulan sangka sa angan ay ayten nakapay ni Apo yun haan nakapay la nga bisinan ti uray langan iso nga nagadungarod dete pagyamanan tayo no mabigbig tayo laeng dagiti ayat grasya, kaasi ni Apo Diyos kada tayo, ay ka na nyanagan naragsak tayo, ay ito na tayo pala ni Apo Diyos. Makita yun dito ayan tayo niya. Katayo nga Ilocano, hamad nga panang kwati Ilocano, tigagat tayo niya. Ada nakita yung agpalpala mga Ilocano. Manmano niya. Tingkahakas tayo nga kaugalyan, di mat? Ito dumawat nga dito, hantay nga kaugalyan Ilocano diyan, manmano. Naadaman, diyan mo nagagpalpalaban, di Manilang Ilocano. Nakasarak kayo? Gawang pa mo tinasarak. Nadaragit, agdadawat ito yun eh. Mayor to pa ito. Itawag yung kanya, kulong ko, kung nanata, ikan na tayo nga ruden. Nagadumot yung mabalin tayo nga trabaho. Malaksi din, bulag mga awante, kuanan. Ang no kabagyan, makaapay nga pamubagpalpalabaan ka, damot maitid mo. Kagyaman tayo pailaan. Tadda paila grasya ni Apo Diyos kanya tayo. Iso nga kung kunada, datayo nga Ilocano, nakuripot ko nada nakirmot haamot natipod tay laeng apay nga gasto ka ngay umutang ka ti pagpa-birthday nga damot at tagagabor mo kasi Apo birthday dyan ay hampay nga birthday mansari 2 bulan di anak na ako nagano dalubo na daragi tay 2 months kung kunan na nga lubo agkay kada pa inutang na gaya minton singirin da nga umarngar agpapansit ay Apo dagita impansitam inyawid dan tumula pasyanga Shanghai ay Apo imutang gaya ngaman manoti hantay unay nga kasjay kakaro daya ti sakit tayo umat no nya ti dakamin aga Apo kinabi amuyo ti kinabit Apo di makdakkel kami nga di pagberberjan mi kinabit adala ke nyog ore adda para na nga nyugang kang kanang may laang kindi katan Apo asinan mo ni inang namayat nga ka pwede jayan kami maawamag kandila mga itogkal may buruon at itogkal mo sa kapuyutan tumayak mat gusto nga kunanan adda pay lang pagbiyerte nga nasayaat adda pay lang mapuros tayo nga madawat tayo nga libre nga gulay adda pay lang kaarubam nga mangted ti libre nga gulay mo no isuna adda ti mula na adda pay lang ang puso nga nasayaat ngam ni ultimo ugot ti sabong ti katuday ki ilako mon ay medyo dumakas ti lubungan well nang ka makadawat ti sabong ti katuday no nang ka makadawat ti nagango nga nyugan iti ayan tayon ay kadumakas ti lubungan haan ka ba ulang tay pala ang di adda pay lang values dito yung pa nagkakaaruba, dapay laeng galad. Dapay laeng na Diyosan nga ayat nga mabalintay pay laeng ti agpadawat. Ngam no ilakom aminan, ay sus Diyos ko. Yakamon. Mumadinti ko na. Dito ibagbaga na dito kakapsat. Apay nga agdirok tayo, anya ti sign nga agda ni Apo Diyos kanya tayo. Numaaramid pala, iti sisa tayo. Nagdapay la pa nagsisinakit. Dadtoy pala ni Apo. Dati pala pa nagmisa tayo, kadaktil nga ba nagdeta nga grasya.
Ikarkarigatan tayo nga kunak nga amin ko mga paraangan, unag tibalay ko mamisaan, nga man imposible sa masakbaya nga pumana to dandan ni akmo pumanawan. Kanagsiya at ako ma, nagmisa kami iti nga paraangan, nagmisa kami iti nga balay. Haan nga tilaang pagmismisaan tayo ko tayo adda alad na nga nangato nga cake ti handa na, madipay Daya isungarod nga aramidin tayo. Kaya't na nga saon ay ayatin na tayo ni Apo Diyos. Apay pa lang agbirok tayo, kadadtoy, kanagayat ni Apo Diyos. Nanamon tayo laang, rinaon tayo laang. Yung nasalun at ka pa laang, usto pa lang panagpampanunot mo, agkatawa, agragsakan. Gatay magaminod at duman, nakasirseryoso tayo, kaslatal ibakbaklay, tilubong. Hantay mabigbig yung ayat ni Apo Diyos, kaslanod at duman ka, naka-ir-irot. Agkatawa ka lang ta. Uri may saka. Ay, kadya mo Kita mo, tagida ka mo i-video. I-tiktok na katawa ka may sa tang awan rason na. Ay, Diyos ko. Masapol mo agasan. Agkatawa ka lang, at nakarbangan tayo lata. Dahil tayo nga biyan tayo. Apay ti kunayo, ti berbero kanyo. Dahil tayo naka-aircon tayo kanayo. Dahil tayo nakakwatay nga kanayo. Dahil tayo nangato balbalay tayo, nakaalad ka da. Narigriga. Nasulit. Iso nga, dapay laan, karbagan tayo bilang ti agragsak. Kasano ti agbaling nga naragsak ko na agkatawa ka. Uri ang katkatawa mo umumlag ka ta. Nagdinig ka radyo sa mukha apa. Hindi, naglaka. Kaya na nga, ibagbaga na rin kabsat. Nubigbigan tayo laan, dagiti grasya ni Apo Diyos, ado ti rason tayo magragsak. Uray, adda problema. Kanon to gamin nga awang problema, addan tulat ta. Uray, adda sakit, kanon to gamin nga awan ti sakit. Addan tulat ta. Adda nga rin jay gayem ko. Nag-survive survivor ti cancer isuna. Ngam uray, sakit la day taapo. Nagmayat di aura na agkat katawa uray na sakitan. Idi nagkemo ka, nagkwapay. Agkat katawa lang katapay. Sakit la day taapo. Matay tayo tumalami sa bagay mo ta. Pipiya matang umis isimak na natay ng data na kami suot. Kakaasin to tapo niralya nga mang-reprepare ta rupa. Uri na yung kaskastana. Na kami suot ko lata. Isungarot tibiyag mo. Uri kanya kaskasta tapo niralya na talaga misuot. Nanginan to gastom mo lang. Tapos sinimisuot ka nga ron. Paisiman niyo kung naawan lata. Isawatatan na bigbigan tala nga dan ni Apo Diyos. Naragsakan. Bigbigan tala lang ado ti grasya ni Apo Diyos. Mayatan. Bigbigan tayo nga nagado, dagiti grasya na ay kaumanayan na pagragsakan.